الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kami ucapkan selamat datang jamaah Masjid Raya Pondok Indah. Alhamdulillah. Pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia, taufik dan hidayahnya yang telah diberikan kepada kita sekalian, sehingga alhamdulillah kita bisa hadir di tempat yang mulia, masjid yang kita cintai, dalam rangka menunaikan ibadah sholat Jumat berjamaah. Harapan kita semoga seluruh rangkaian ibadah kita pada siang hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan kehadiran baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya dan para pengikut setia. Semoga kita senantiasa mendapatkan syafaatul ijma. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini Jumat tanggal 22 September 2023 Masehi atau bertepatan dengan tanggal 6 Rabiul Awal 1445 Hijriah. Oleh karena kami izinkan untuk menyampaikan beberapa maklumat, namun sebelumnya kami menghimbau kepada jamaah sekalian agar senantiasa meluruskan dan merapatkan softnya dan juga menonaktifkan alat komunikasi HP maupun sejenisnya. Kepada jamaah yang menitipkan sendal atau sepatu, kami berharap untuk menitipkan kepada petugas resmi dari Masjid Raya Pondok Indah. Jamaah dimohon tetap menjaga kesehatan selama berada di Masjid Raya Pondok Indah. Bagi jamaah yang akan menyisihkan rezekinya untuk menginfakkan rezekinya bisa melewatkan kotak amal yang beredar atau bisa melalui QR yang telah disediakan di depan Masjid Raya Pondok Indah. Yang terakhir, mari kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita sekalian. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, informasi yang akan disampaikan pada siang hari ini, yang pertama adalah kajian di Masjid Raya Pondok Indah, yaitu komunitas pejuang subuh Masjid Raya Pondok Indah mengundang kepada para jamaah sekalian pada Sabtu besok tanggal 23 September 2023, yaitu pada pukul 05 sampai dengan pukul 6.30 WIB di ruang sholat utama Masjid Raya Pondok Indah, yang bersama narasumber kita yaitu beliau Dr. Mukhlisin Aziz MA yang akan menyampaikan tema kajian 13 cara mencapai akhlak mulia. Kegiatan dilaksanakan secara offline Mukhlisin Aziz MA yang akan menyampaikan tema tafsir Al-Quran secara live 13 cara mencapai akhlak mulia. Masjid Raya Kegiatan dilaksanakan secara offline Mukhlisin Aziz MA yang akan menyampaikan tema tafsir Al-Quran secara live 13 cara mencapai 6.30 bertempat di ruang utama Masjid Raya Pondok Indah dengan narasumber Dr. Adabek Lutfi LCMA di ruang utama acara juga berakhir dengan silaturahmi narasumber Dr. Adabek Lutfi LCMA di ruang utama acara juga berakhir dengan silaturahmi narasumber Dr. Adabek Lutfi LCMA dibimbing oleh Al-Ustadz Lutfi Fauzi SSI, praktisi ibadah Imam
Masjid Raya Pondok Indah. Untuk informasi lebih lanjutnya bisa menghubungi Sekretariat Masjid Raya Pondok Indah. Selanjutnya telah dibuka pendaftaran umroh untuk periode Oktober dan November tahun 2023 serta umroh liburan tanggal 30 Desember 2023. Bagi jamaah yang berminat mengikuti umroh bisa menghubungi Sekretariat Masjid Raya Pondok Indah. Insya Allah umroh jamaah sekalian akan dibimbing oleh Al-Ustadz yang berpengalaman, yaitu Al-Ustadz Dr. Haji Rusmono SPDI, pembimbing yang bersertifikat Kemenak. Untuk lebih lanjutnya bisa menghubungi Sekretariat Masjid Raya Pondok Indah. Untuk selanjutnya, KPJ Institut Manajemen Kematian Masjid Raya Pondok Indah menerbitkan kartu sedekah keanggotaan pelayanan pemulihan jenazah dengan 1 kali infak berlaku untuk selamanya, bisa disedekahkan untuk kawan, saudara, dan handetolan yang membutuhkan beberapa unit mobil jenazah siap melayani jamaah dalam pelayanan jenazah baik di dalam kota maupun di luar kota, dari memandikan, mengkafanin, mensolatkan, dan memakamkan. Untuk informasi lebih lanjutnya bisa menghubungi Sekretariat Masjid Raya Pondok Indah. Untuk selanjutnya, kemudian kami ingatkan bagi jamaah yang sudah mendaftarkan diri dalam kuliah umum manajemen kematian KPJ Institut Angkatan 82 agar hadir besok lusa, yaitu hari Ahad tanggal 24 September 2023 yang dimulai pada pukul 12.30 sampai dengan selesai, bertempat di ruang pendidikan Masjid Raya Pondok Indah. Insya Allah dilaksanakan setiap bulan di minggu terakhir bersama narasumber Ketua KPJ Institut Manajemen Kematian, yaitu Al-Ustadz Dr. Haji Rusmono SPDI. Informasi lebih lengkapnya bisa menginformasikan di Sekretariat Masjid Raya Pondok Indah. Untuk selanjutnya, Kantin Usaha Mulia Masjid Raya Pondok Indah menyediakan berbagai masakan untuk kebutuhan jamaah sehari-hari, juga menyediakan menu prasmanan. Setiap Jumat juga ada gubuk-gubuk makanan yang bisa dikunjungi. Kami juga mengelola kantin biru dengan penataan yang lebih bersih dan rapi. Aneka jajanan, masakan juga kami sediakan di kantin biru tersebut. Bagi jamaah yang berminat bisa mengunjungi setelah selesai sholat Jumat ini. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di hari penuh berkah Sayyidul Ayyam ini mohon keikhlasan dan keridhoannya untuk dibacakan surah Al-Fatihah. Kita khususkan untuk almarhum Dr. Sunandar Ibnu Nur bin Fulan. Almarhum adalah pernah mengisi jadwal khotib dan penceramah di Masjid Raya Pondok Indah yang wafat beberapa hari lalu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya dan mengampuni segala dosanya dan ditempatkan yang mulia di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Dan kita niatkan untuk saudara-saudara kita, barangkali hari ini ada yang sakit, semoga Allah angkat penyakitnya. Kepada saudara kita yang wafat, semoga Allah terima arwahnya di sisinya. Dan bagi jamaah yang sedang mengalami musibah, mudah-mudahan Allah angkat musibahnya dan segera dikembalikan seperti biasa. Dan bagi jamaah yang sedang menggulati pekerjaan atau hajat, mudah-mudahan Allah mudahkan hajatnya. Ala hadihinnya wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk selanjutnya laporan infak Jumat yang lalu terkumpul sebanyak Rp25.414.900. Kemudian penitipan
sepatu dan sendal terkumpul sebanyak Rp759.000. Jazakumullah khairan katsiran. Semoga infak dan sedekah Bapak sekalian senantiasa dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang rahmat Allah Subhanahu wa taala, hari ini Jumat yang akan mengisi khutbah yaitu beliau Al-Mukarram Al-Ustadz Syekh Muhammad Hussein Qaddafi yang akan mengangkat tema cinta Rasulullah SAW kepada umatnya. Dan imam akan dipimpin oleh Al-Ustadz Haji Masrur Ikhwan SKMA. Kemudian muadzin dan bilal akan dibawakan oleh Al-Ustadz Supriyadi SAG. Dan untuk khotib minggu depan insya Allah akan disampaikan oleh Al-Ustadz Haji Abdul Rasik SK SHE. Kepada jamaah sekalian, untuk yang terakhir kami menghimbau kepada jamaah sekalian agar sekiranya merapatkan sopnya karena di depan masih ada yang kosong. Bapak Ibu yang sekalian yang membawa alat komunikasi mohon dinonaktifkan agar sholat ibadah kita lebih khusyuk. Waktu Jumat atau waktu duhur pukul 11.48, jadi waktu sudah masuk. Kepada jamaah yang melaksanakan sholat sunat dipersilakan. Demikian, kurang lebih mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allah
أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر الجمعة رحمكم الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala Khaliqul asya wal akhwal. Allah yang menciptakan kita,
Allah yang memiliki kita, Allah yang mendatangkan rizki kepada kita, dan Allah subhanahu wa ta'ala yang berkuasa atas segala sesuatu. Wa rabbuka yahluku ma yasha' wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala berkuasa untuk menciptakan segala sesuatu dan memilih di antara ciptaan-ciptaannya. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia di dunia ini, dan Allah memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai khairul bashar, sebaik-baik manusia. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan para nabi dan para rasul. Juga Allah subhanahu wa ta'ala memilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sayyidul anbiya wal mursalin, pemimpin para nabi dan para rasul. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan umat-umat di dunia ini, dan Allah subhanahu wa ta'ala memilih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai khairu ummah, sebaik-baik umat. Itulah tanda bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Diharamkan surga, diinjak oleh manusia sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surga. Kenapa Allah begitu cinta kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena beliau sangat mencintai umatnya. Cintanya Nabi kepada ini umat melebihi cinta seorang ibu kepada anak kandungnya. Nabi memikirkan keselamatan kita bukan hanya setakat di dunia saja, tapi Nabi memikirkan keselamatan kita sampai di alam-alam berikutnya, kekal abadi selama-lamanya. Allah subhanahu wa ta'ala mencintai seorang hamba yang di dalam hatinya ada rasa cinta kepada hamba-hamba Allah yang lain. Innallaha yuhibbu kulla qalbin hazin. Allah sangat mencintai hati seorang hamba yang apabila hamba tersebut memiliki rasa cinta kepada hamba-hamba Allah. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya. Aku wajibkan cintaku, kata Allah, bagi seseorang yang mencintai hamba-hambaku karena aku. Bukti bagaimana cinta Nabi kepada kita. Suatu hari istri beliau Aisyah radhiyallahu anha melihat Nabi dalam keadaan gembira. Ra'aitu yauman sururan fi wajhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku melihat di wajah Nabi pada saat itu sangat gembira dan ceria. Faqultu ya Rasulullah ud'uli. Maka aku katakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, doakan saya. Maka Nabi pun mendoakan istrinya. Allahumma firli Aisyah ma taqaddamat wa ma ta'akhkharat wa ma a'lanat wa ma asrarat wa anta a'lamu minni. Ya Allah, ampunilah dosa istriku Aisyah, dosa yang telah lalu dan dosa yang akan datang, dosa yang terang-terangan dan dosa yang sembunyi-sembunyi. Dan Engkau Maha tahu ya Allah, dosa apapun yang pernah dilakukan oleh istriku Aisyah, ampunkan semua dosanya ya Allah. Maka pada saat itu Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, fa farihtu farhan hatta saqata ra'si ala hijrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka aku sangat gembira, senang dan bahagia sampai kepalaku ini jatuh di pangkuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melihat Aisyah begitu senang sebab doa yang dipanjatkan oleh Nabi, maka Nabi bertanya, afarahti ya Aisyah? Apakah kamu gembira pada saat ini wahai Aisyah? Maka Aisyah mengatakan, bala bi abi wa ummi ya Rasulullah. Demi Allah, aku bersumpah, saat ini aku sangat beruntung dan sangat gembira ya Rasulullah. Maka mendengar jawaban Aisyah yang sangat gembira, Nabi ingin memberitahu kepada dia dan ingin memberitahu kepada kita semua bagaimana sebenarnya cinta Nabi kepada ini umat. Maka Nabi mengatakan, i'lami ya Aisyah, ketahuilah wahai istriku Aisyah, wallahu alladhi qad ba'atha Muhammad nabiyyan bil haq. Aku bersumpah wahai Aisyah dengan nama Allah yang telah mengutus aku sebagai seorang nabi yang hak, innahu la du'aun li ummati inda kulli salat. Sesungguhnya setiap selesai aku mengerjakan salat, aku tidak pernah lupa mendoakan umatku wahai Aisyah. Maka pada saat itu Aisyah faham bagaimana cinta Nabi kepada ini umat.
Nabi berjuang untuk menyelamatkan umat ini siang dan malam. Fursanun fin nahar wa ruhbanun fil lail. Siang hari di atas kuda menjumpai umat, tenggelam di tengah-tengah masyarakat, mengajak mereka untuk taat kepada Allah. Di malam harinya Nabi bercucuran air mata, berlinangan air mata, bermunajat dan minta kepada Allah supaya Allah menyegerakan hidayah untuk umatnya. Inilah maksud daripada firman Allah, ya ayyuhal mudassir di siang hari, ya ayyuhal muzammil di malam hari. Itu semua bukti bagaimana cinta Nabi SAW kepada umatnya. Karena Rasulullah SAW mutawaliyal ahzan daimal fikr. Sesungguhnya Nabi SAW selalu dalam keadaan gelisah, selalu dalam keadaan sedih. Hatta la yanamu kathir wa la ya'kul kathir. Sehingga Nabi tidak nyenyak ketika tidur dan tidak kenyang ketika makan. Apa sebabnya? Karena Nabi selalu memikirkan keadaan umatnya. Sampai di akhir hayat beliau, menjelang kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam, terucap di lisan yang mulia, ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku. Begitu juga ketika dibangkitkan baginda sallallahu alaihi wasallam dari kuburnya. Ketika Jibril alaihi salatu wassalam memberitahu kepada Nabi bahwa saat itu telah datang hari kiamat. Nabi bertanya, ayu yaumin hadha ya Jibril. Hari apa ini wahai Jibril? Hadha yaumu ma wa'adaka rabbuk. Inilah hari yang telah dijanjikan Allah kepada manusia, yaitu datangnya hari kiamat. Mendengar jawaban itu, spontan Nabi bertanya, fa kaifa ummati? Fa aina ummati? Bagaimana keadaan umatku wahai Jibril? Di mana keadaan umatku wahai Jibril? Nabi tetap memikirkan keadaan umatnya. Bukan hanya di dunia, tapi sampai di akhirat nanti. Ketika umat ini ditimbang amalnya, Nabi SAW berharap supaya timbangan amalnya dalam keadaan berat kebaikannya. Ketika umat ini dihisab, supaya Allah meringankan hisab umatnya. Ketika umat ini melintasi jembatan Sirat, Nabi berdoa supaya umat ini selamat daripada titian Sirat. Itulah cinta dan kasih sayang Nabi SAW. Sehingga anak beliau Fatimah radhiyallahu anha menangis lihat keadaan ayahnya. Laqad syahab launuka wahlaulaqad thiyabuka. Wahai ayahku, telah kusut rambutmu, telah kusam wajahmu. Karena Nabi SAW setiap saat, siang dan malam mendatangi umat, mengajak manusia untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam benturan dialami oleh Nabi, macam-macam hinaan diterima oleh Nabi, sampai beliau mengatakan, wallahi laqad udhitu fillah ma lam yudha'ahad. Demi Allah, aku Muhammad telah mengalami penderitaan yang luar biasa, yang mana tidak akan ada seorang nabi yang mengalami penderitaan lebih daripada penderitaan yang pernah aku alami. Sampai beliau menghabiskan seluruh hartanya demi cinta beliau kepada kita semua. Hidup dalam keadaan lapar. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu masuk ke rumah Nabi SAW. Disaksikan Nabi sholat dalam keadaan duduk. Maka Umar pun heran dengan peristiwa tersebut. Umar bertanya, araka tusalli jalisan fama asabaka ya Rasulullah? Aku melihat engkau sholat dalam keadaan duduk. Apa yang sedang menimpamu saat ini ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, asabani alju ya Umar. Saat ini aku sedang lapar yang sangat ya Umar. Aku tidak punya sesuatu untuk mengganjal perutku ya Umar. Maka Umar bin Khattab pun menangis melihat keadaan Nabi yang tidak punya sesuatu untuk mengganjal perutnya. Melihat tangisan Umar, Nabi SAW katakan, ya Umar la tabki. Wahai Umar, jangan kau menangis wahai Umar. Fa inna syiddatal hisab yaumal qiyamah lan tusibul ja'i idza tasabahu fid darid dunya. Wahai Umar, jangan kau menangis. Sesungguhnya kerasnya hisab di akhirat nanti tidak akan menimpa orang yang mau berlapar di dunia karena Allah Subhanahu wa taala. Itulah cinta Nabi kepada kita. Itulah kasih sayang Nabi kepada kita.
Sehingga Nabi korbankan segala-galanya demi keselamatan kita dunia dan akhirat. Orang-orang Quraisy datang kepada Nabi SAW. Mereka meminta supaya Nabi berhenti di dalam dakwah. In kana turidu bikal ba'a falnuzawwijuka 10. Wahai Muhammad, kalau kamu suka wanita, aku siapkan 10 wanita tercantik di kalangan Quraisy. In turidu malan naj'aluka aghna Quraisy rajulan. Kalau kamu suka harta ya Muhammad, aku jadikan kau orang yang paling kaya. In turidu mulkan fanumallikuka. Kalau kamu mau pangkat dan jabatan, aku berikan jabatan tertinggi untukmu. Syaratnya satu, duduk manis di rumahmu, tinggalkan dakwahmu. Jangan kau mengajak-ngajak orang untuk menyembah Tuhanmu yang baru itu. Maka apa jawaban Nabi? Kalau Nabi hanya memikirkan dirinya dan tidak cinta kepada kita, maka Nabi pasti terima tawaran-tawaran besar tersebut. Tapi Nabi tidak memikirkan itu semua. Nabi mencintai kita melebihi cintanya seorang ibu kepada anaknya. Maka Nabi katakan, ya ma'syaral Quraisy, law wudi'atis syamsa fi yamini wal qamara ala yasari, wallahi ma taraktu hadzal amr hatta yudhiru Allah aw ahlika fi talabi. Wahai ma'syaral Quraisy, jangankan itu yang kau tawarkan untukku. Andaikan kau hebat mampu mendatangkan matahari kau letakkan di tangan kananku, dan kau hebat mampu mendatangkan bulan di tangan kiriku, demi Allah, sedetik pun aku tidak akan berhenti di dalam dakwah sampai Allah memenangkan aku atau aku tenggelam di dalam dakwah. Itulah keputusan Nabi SAW. Karena apa? Karena beliau sangat cinta kepada kita. Kenapa Nabi begitu semangat di dalam dakwah? Karena Nabi tahu apa-apa yang kita tidak tahu. Nabi melihat apa-apa yang belum pernah kita lihat. Nabi mengerti kejadian-kejadian yang akan terjadi kepada kita di akhirat nanti. Sehingga beliau bersabda, "Lau ta'lamuna ma'alam, la bakaitum katsiran wal tadhaku qalilan." Wahai umatku, andaikan kamu tahu apa yang aku tahu, pasti kau akan banyak menangis dan sedikit tertawa. Nabi tahu apa-apa yang kita tidak tahu. Nabi melihat apa-apa yang kita belum lihat. Inni ra'aitul jannah walam ara al khair mithlal jannah. Aku telah dilihatkan surga dan tidak akan ada keindahan yang melebihi indahnya surga. Wa inni ra'aitun nar, dan aku telah melihat bagaimana penderitaan manusia di dalam neraka, dan tidak akan ada penderitaan yang melebihi penderitaan manusia ketika dia menjadi penghuni neraka. Nabi tidak ingin kita sengsara. Nabi tidak ingin kita menyesal, karena penyesalan di akhirat adalah sesuatu yang sama sekali tidak berguna. Oleh karena itu, Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam telah buktikan cintanya kepada umat dengan membawa manusia ini supaya sukses dunia dan akhirat. Manusia supaya ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hari ini, apabila kita mencintai Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam, maka marilah sama-sama kita bawa cintanya Nabi kepada umat. Kita lanjutkan, kita teruskan, kita cintai umat sebagaimana Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam mencintai umatnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهل بيته وأزواجه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من حز الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإن فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سووا صفوفكم رحمكم الله فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم
واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادتهم إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه
حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد، يا ربنا لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.